Вай АллахӀа хьакъастийна уммат ду. ХӀара исламан уммат АллахӀа хьакъастийна уммат ду. Вай бусалбанаш долу дела ца боху вай иза, хӀан-хӀа, дерг ду иза. АллахӀ Дала кхаа хӀуманца хьакъастийна вай. Уггаре хьалха тоьлла уммат ду вай. Ткъа вайх тоьлла уммат динарг кхо хӀума ду. Вай ийман диллар, диканиг де алар, вониг ма де алар. Ткъа вайх тоьлла уммат динарг кхо хӀума ду. Вай ийман диллар, диканиг де алар, вониг ма де алар. АллахӀа Къуръан чохь боху: «Умматех тоьлла уммат ду шуниг, адамашна диканна гучудаьлла долу. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш, АллахӀах а тешаш». Ткъа вай и кхо хӀума кхочуш ца дича, дикалла дӀайолу вайгара. Тахана дикалла дӀа хӀунда яьлла вайгара? Дера яьлла, вай ийманаш гӀелделла дера. Тахана вайна юкъахь дуккха а нах ма бу керстаналла дӀакхайкхош. Диканиг де ца олу вай, вониг ма де а ца олу. Цундела вайна тӀехь олалла ду деш. Нагахь санна вайна ваьш хьалха санна уггаре тоьлла уммат а хилла юха а дӀахӀитта лаахь, дикачуьнца омра а деш, вониг ма де олуш, АллахӀаца ийман а диллина нисдала деза вай. ТӀаккха АллахӀ лакхадохур ду вай.